Ini ada cewek mancing di sungai. Loh, ceweknya ternyata bisa strike ikan. Widih, keren banget. Ternyata di sini ada ikannya. Hari ini aku mau mancing dan melihat mbak-mbak tadi strike. Aku tanyain ikan itu dari sini apa enggak. Sama mbaknya disuruh mancing di sini dan dia pindah. Tanpa basa-basi, aku langsung persiapkan umpanku pisang. Karena mbak-mbak tadi strike lele itu sukanya pisang. Langsung kulempar. Semoga aku juga mendapatkan lele ya. Ini aku menunggu dengan sabar. Walaupun di sini panas, ternyata umpanku dimakan. Aku strike lele juga. Widih, di spot ini banyak lelenya nih. Buktinya ini aku juga dapat. Kalian mau disepil nggak guys tempatnya di mana? Komen di bawah ya.